Пожалуй, это лучший подарок в День защиты детей и ко Дню республики. Здесь, в Инарлике, открывается первый за всю историю существования сельского поселения детский сад. Дошкольный объект рассчитан на 220 детей и построен в рамках национального проекта «Демография». Это настоящий мир чудес для целого сельского поселения Инарки. Детский сад здесь ждали долгие годы. И сегодня, благодаря федеральной поддержке и главе республики, у малышей появилась возможность получить качественное дошкольное образование. Счастливые воспитанники спешат показать музыкальные номера. К этому празднику они готовились особенно ответственно. У маленькой пчёлки дел невпроворот, у маленькой пчёлки множество забот. Дошкольный объект построен по самым современным стандартам. Среди основных задач нацпроекта «Демография» — поддержка семей с детьми. Всех собравшихся с праздником поздравляет глава Ингушетии. Махмуд-Али Калиматов уверен, у ингушских детей должно быть самое счастливое будущее, а этот детский сад позволит раскрыть в детях творческий и научный потенциал. Но сегодня, Всемирный день защиты детей, хочется сказать, это же первый и единственный детский сад в Инарке на 220 мест. И я в первую очередь искренне хочу, Алиев Башир, по-моему, подрядчик, да? Вот, я ему благодарен. Я благодарен Министерству строительства. Я искренне хочу сказать, что он долго будет служить детям, этот детский сад. Сегодня мне хочется поздравить и детей, в первую очередь, вас, малыши, потому что с таким задором вы выступаете, и так красиво, и вам спасибо. Это очень важно для мам, для бабушек наших. И самое главное, многие здесь тоже мамы. И я думаю, вам будет интересно с утра прям взять с собой ребёнка или двух и пошли. Поэтому Дала дика мара ма долда, дика мара ма хилда. Открытие детского сада — это ещё один пункт развития сельского поселения. Глава Ингушетии Махмуд-Али Калиматов отмечает, в Инарке поэтапно власти республики намерены решить вопросы с водоснабжением. Специально для этого закуплена необходимая техника. Хоть и праздник, скажу вам, мы прекрасно знаем все те вопросы, которые здесь есть и возникают. Мы закупили, у нас есть, вы знаете, 14 водовозок. Мы специально сказали, пять вот водовозок, они определяются на Малгобекский район. И это всё от главы района зависит и от главы сельского поселения. Правильно, цхьан улице а ца отташ. Шортига Ӏоволавенна, соцаш, сабар деш, дӀаваха веза. Понимаете, кхы дӀа хӀама доацаш ийцай уж машинаш. Отдали 47 миллионов, чтобы закупить эти машины. Понимаете? Уж другого выхода не было. Мы не можем завтра вот всё решить, но мы решаем. Глава Ингушетии Махмуд-Али Калиматов лично ознакомился со всеми условиями, созданными для детей в новом дошкольном учреждении. Надо, чтобы, самое главное, чтобы ребёнку, чтобы дать мозг свой, понимаешь, знания свои, душу свою вкладывать. 220, да? Да, 220 мест, да. Ага. Надеюсь, что не торчат. Ну, заглушки-то бы хорошо залить бы их. Чем-то заливали. Всё равно. Здесь оборудовали каждый уголок. Красочные игровые комнаты оснастили современной мебелью и гипоаллергенными игрушками. В спортивном зале для детей установили тренажёры, детские беговые дорожки, сухой бассейн, спортивные горки и не только. Особое внимание уделяют качественному питанию детей. В пищеблоке установили печки, полностью проработали вентиляционную систему. Повара будут здесь с удовольствием готовить для самых главных дегустаторов. Очень хорошие условия у нас. Печкаш дика я, вытяжкаш дика я, яхь ма дале аьнна, бераш хоза кийчъергйолаш да. Ший мел повар, коллектив дика йисай укх чу хьагуш плана. Всё хорошо у нас, Дала аьнна дале. Бераш чам болаш я хьожаргда тхо даа хӀама. ДӀаха дийша юрташца. Ой, чӀоагӀа, алелай, молодой кхалнах, зӀамига бераш долаш дукха ма бий вай. ЧӀоагӀа дукха раьза болаш ба кхалнах. ЗӀамига бераш, сабараш ма хиннаб, но зӀамига бераш долаш дукха ба кхалнах. Балха баха ма беза цар, арабаха ма беза цар. Царна чӀоагӀа дика хӀама я детский сад. ЧӀоагӀа накъаяргйолаш хӀама я ер царна. Ждать чӀоагӀа хьежаб, Ӏалела ала надеяться даьд. ХӀанз радостный хӀама да-кх ер тха юрта. ЧӀоагӀа хоза хӀама да ер. Позаботились и о здоровье малышей. В садике открыт медицинский кабинет со стационаром. Будут работать психологи и логопеды. Здесь уже сформированы группы для детей ясельного и дошкольного возрастов, а воспитатели готовы принять своих маленьких друзей. Оборудование поставили, все условия, спортзал у нас полностью оборудован. Воспитатели у нас специалисты своего дела, все с образованием. Подобрали самых лучших воспитателей для наших деток. Чтобы деток заинтересовать, мы создали кружковые занятия. У нас свой хореограф, будут танцы, всё для них, все условия, которые можно, зависит от нас, мы создали. Деток мы зачислили, обязательно у нас идёт электронная очередь, документы мы уже принимаем месяца три, как секретарь работает над этим. Дала аьнна дале, тахан хьона кхоачам болаш ба тха, тхона эшаш бола зӀамига берашта ясельни группаш я тха, эггара кегийгӀа болчарна хьаяь хьона. Йиъ ясельни группа я тха. Тахан хьона боккхагӀа болчарна адаптационни, подготовительни группаш я тха, средни группаш я тха, ший мел бола кхоачам кийча ба тха. Маленькая Диба разглядывает каждый уголок в долгожданном детском саду. Девочке нравится здесь всё. Ну а самое главное, в мире чудес она сможет хорошо подготовиться к школе. Ты всё посмотрела? Что понравилось? Спортивный зал. Ещё что? Вот этот зал. Музыкальный зал, да? Мы здесь будем петь, танцевать, играть. Особенно сегодня рады мамы и бабушки. Раньше из-за отсутствия в сельском поселении детского сада приходилось вывозить детей в соседнее селение. Это было и затратно, и неудобно для родителей. Са диъ бер да, са воккхагӀа кӀаьнк, аз Дулка садике дӀакхийлавар, цига садик хьайийлача хана. Укхаза юрта садик йоацаш хилийна тхо. ХӀанз из садик хьайийлаш, тхона чӀоагӀа доккха совгӀат да, зӀамагӀа ши бер да са укхаза ах ха йолаш. Тхона чӀоагӀа гӀулакх хиннад садик хьайийлар. Ер хьайийлаш аьннача хана чӀоагӀа кхаъ хинна кхесташ да тхо. Доккха хӀама дий, ший юрта гаьна ваха ца везаш, гӀараш хьа а вена дӀаваха везаш моттиг хилча, машен йоацаш хилча, такси оттаеш, дӀа-хьа ухаш, иштта хила леладаьд оаха хьалха. ЧӀоагӀа гӀулакх хиннад тхона садик хьайийлаш. Укх чу ший мел долаш дола хӀама массанахьа хӀанз укх чу хьажа-хьажа, хьайоагӀаш я со, ший мел дола хӀама чӀоагӀа дика да укх чу, бераш хьаарадалийта йиш йолаш, ший мел дола хӀама кийча да. Такие по-настоящему современные дошкольные объекты и дальше будут открываться в регионе. Республика с помощью федерального центра намерена обеспечить детей качественными условиями для образования. Детский сад построен по нацпроекту «Демография», соответствует полностью требованиям, предъявляемым к дошкольному учреждению. Это первое дошкольное учреждение на территории сельского поселения. Это достаточно большое село. Здесь дополнительно будут созданы ещё рабочие места для сельчан, да, это что отрадно. Всегда глава республики делает на этом акцент, как мы все знаем. До 80 рабочих мест создано будет. Созданы будут все условия для подготовки к учебному году учащихся. Практически это инновационное дошкольное образовательное учреждение. В текущем году к вводу на 1 сентября запланировано девять дошкольных образовательных организаций. Это 2200 дополнительных мест. Всю прилегающую территорию нового объекта благоустроили, установили современные игровые площадки. Детский сад официально начинает свою работу 1 сентября, в День знаний. Именно тогда для жителей селения Инарки начнётся новый этап жизни. Рина Сычоева, Джамалел Султыгов, Новости 24.